The Ongerung Show. Recorded on Thursday, May 3rd, 2018. Hosted by Ongerung Kambes Kesolei. Me a ungil sils el mo er a rebek el chad el rokui. Ak kmal mereng a sulem el kuk mla mo sebeched el dmak er chelecha el ngii a belsechel a The Ongerung Show. Tia el The Ongerung Show a ngar er ngii sel bek el ongeua el ureor er a 5 el klok er a kebesengei. Dirrek el kmal di mo omtechei er kemam a rechad er tia el The Ongerung Show. Ngak a kuk di medal tia el program e ngerel me ak me tobed el me olecholt aika el story, ng di te ngar er ngii a Janice me a Greg el ngar tia el dirrek el kmal tir a sel bo demerek e te kudmeklii tia el program el loia er a internet e edit er ngii el loia er a radio, me ak dirrek el mo omtechei er kemam e mereng er a kmal ungil Senior Citizens Day. Me a dirrek el management er tia el Palau Wave Radio, mereng a ungil Senior Citizens Day el mo er a rebek el senior citizens er a beluu er a Belau. A program er kid er a chelecha el belsechel a di ua ika el mla mo merek el 5 me a 6 el Sunday. El sel buk er a Kramer er a volume 4, sei kid a dengar er ngii er chelechang. Le sel buk er a Kramer, ngka se er a leme e ng mle collect a betok el teletelel a klengar er kid, me a klechad er kid a rechad er a Belau. A kall el dongang, me a bail el doubail, me a ngliked, me a chelitekled, me a teletelel a dengar er a chei, me a bek el dongu er kid er a bek el bedengel a klengar er kid a rechad er a Belau. E a dirrek el ullai a merael el melai a cheldecheduch. Me ng merael er aika el beluu, me ng ngar er ngii a cheldecheduch el ullai, me ng ngar er ngii a ikel mekemanget a cheldecheduch el ngar er a chelsel tia el buk el ngar er ngii. Osisiu el taem e ngka sel lorael e ng melai a llecheklel aika el bai, e sel dengar er a bai a ikel imuul a lluches a llechukl er ngii. E a ikel llechukl a dirrek el olecholt a cheldechedechal sel beluu, me a lechub e ng kuk kora cheldecheduch el chelid el ngar er ngii el osisechakl el mer kid. Me sel lengai e a bechil a mle artist me ng lemuches a llecheklel a ikel imuul, a ikel llechukl el mla er a imuul. E merekong e te mo ngmai a cheldechedechal. Me aika el cheldecheduch el oumesingd, aika el cheldecheduch el bo kungedecheduch er chelechang me a ikel mla mo merek el Sunday. A ikel kuk kmal di mekekedeb el osodel aika kid el cheldecheduch. E ngii a locha ngar er ngii a mekemanget, e soad el olab a mekemanget e ng di dirkak debetik, e ng di kede ousbech er tia kid el buk er a Kramer. E merekong e share aika kid el cheldecheduch el mer aika el program er kid. Me ng sel kumes er tia el babilnged e ng ngar er ngii a story number 74. E tiang a cheldechedechal a Ngirangaiang. Me a mla er ngii a ta el chad er a Ngardmau, ngkang a Ngirangaiang a ngklel, el ngkang a mle ungil sechal el ungil a medal buik. A ta er a klebesei e ngii el Ngirangaiang a uderchii a oderchelel el mo er a beluu er a Ngerchebetang er a Ngaraard. El a beluu er a Ngerchebetang a ngar er a desbedall er a Ngaraard. El mo ngoderchii el mo er a, el mo melekoi a tekingel el mo er a ta el redil er a Ngerchebetang. El me ngka el redil a kilengei me te uasei, le bo lemeet er a, bo lekasoes er a beluu er a Ngertuker. Me ng mlo uaisei kid. Me a ta el kebesengei ngka el redil a merael el mer a Ngertuker. Me ng mle siuekl er a Ngirangaiang, te mlo kasiuekl er a beluu er a Ngertuker. Me se er a lemei a kasiuekl e te mla siik er a kora ungil el basio el lebo er ngii, ng ngar er ngii a kora delidui, blai el ngar er a delul a kerrekar, me te mlo metekiei er ngii. E se er a lebo e ngka el Ngirangaiang a uleba a chimo el sualeb el ngar er ngii a kukau er ngii. El me te mo me te omengull el terung, e kiei er tia el delul a kerrekar. E tiang a lomes er ngii a rebeluu e ng dimlak lungil blekeradel a tekoi er a sechal me a redil el dmak el kiei er a delul a kerrekar, ng kora diak lungil teletael. Me te uaisei kid el mong e sel kbo el kebesengei e te obii me ngka el redil a merael el mo remei er a Ngerchebetang, e ngka el Ngirangaiang a merael el mo er a Ngardmau. Me ng mo el uaisei kid el mo el mong e a Ngirangaiang a mla rullii a kora ungil kora teletelel a blai. Er tia kid el osisiu el basio el blechoel el mo meet er ngii, el bo lekasoes er ngii. E merekong me ng rullii, e E merekong e ngii a merael el mo er a chei, e omech er sel kuk temir el ngii me ngka el redil el me kasoes. Me sei kid er a lekebesengei e ngii el Ngirangeang a meremang el mei el ngar er a mlai, el ngar er a chei, el mei el soiseb er a taoch er a Ngertuker el mei. Me ng mei me ng kora omes er tirka el chad el oureor el olengeseu er ngii el omekedechor tia el blai. Me se er a bechal merek tia el blai, e ngii el Ngirangeang a mla ngkldei el cheldil el dukl, me klou el dukl. E ng kmal tmuu er a blai, me ng mla rullii a kora, ng mle ngau, e ng kmal locha er a bebul orrangel. Me ng ngar, me ng melul e mengiil er ngka el redil el mei. Me ngka el redil er a lemei, a lemei e ng kora milekelekang, me ng merael el mo er a blai. Me se er a lorael el tmuu er a blai, e ng di tiluu el mesa aika el kldei el chumel el dengar er a bebul orrangel. Me se er a leues e ng kilebetiek, me ng tmuu er a Ngirangeang el uasei, e Ngirangeang, tiang tekoi el blengur, ng tekoi el cheliuaiu. Sei kid a ldillii. El a sel kuk next el cheldecheduch, a cheldechedechal a Ngirosisang. Tiang a kmal di kekedeb el cheldecheduch. Tia el cheldechedechal a Ngirosisang a uchul me ng kmal kora mechas a rengud er ngii. Aike el rokui el bla kdung el cheldecheduch. A kumdasu e ng sel mlo merek el program e sel ng dikea kdebedebekii. Ng di ngar er ngii sel cheldecheduch el mle 16, a di sel a bai, tia kid el bai el ikel imuul er ngii a ngar er ngii tia el cheldecheduch. Tia kid el cheldechedechal a Ngirosisang a 17 el bai a lengar er ngii, me tiang a kmal mle popular el cheldecheduch. Ngka el Ngirosisang a ta er a klebesei, ngkang a Ngirosisang a chad er a Ngkeklau. E bechil a redil er a Ngardmau, e ngar er ngii a sechelir el redil el ngalek er a bai el ngar er a Ngelebang er a Ngeremlengui. Me ngkang el Ngirosisang a sel lebo, kuk lebo er a Ngelebang el mo omes er ngka el sechelir el redil, e ngka el bechil a kmal diak lodengei el uasei ngka el Ngirosisang a ngar er ngii a omais el omes er a redil el ngar er a Ngelebang. Me a ta er a klebesei, ngka el bechil a Ngirosisang a medengelii tia el teletael el uasei ngka el bechil a omais el oldingel er a redil er a Ngelebang er a Ngeremlengui. Me sel bo el klebesei e bechal el temel mechiuaiu me a bechil el lorael el kora mo bereked er a bedengel, e ng chetil, ng diak el soal el mo mechiuaiu el obengkel a bechil. Me ng di mle uaisei me ngka el Ngirosisang a ngosech a rengul. E mla mo soal lo, me tia, mla mo soal el kuk olengasech er a rengul a bechil, ng mla revenge. Me a ta el tutau e ngii el Ngirosisang a mekedong er a bechil, me a rechad er a blil a bechil. Me a omekedong er tir el mei el uasei ng mo meruul er a klou el blengur, klou el mur. Me ng isel er a bechal bo lsebechel tia el klou el mur, me a rechad er a blil a bechil a mle me cut er a turk, le ng te uasei te ko mo cut er a turk er sel bo lsiseb a mlai el mei el me mak er ngii. Me te mlong, le te uasei a mlai er a Ngcheangel sel lemei, e ng meseked er a kall me a ilumel, me ko mo olsiuekl. Me ng mlo uaisei, me sei kid el tutau e a rechedal a bechil, me a rechedal a bechil a mle mei er tia el ua el kora berkelderau er ngii a mlai er a Itebang. Me te ngar er ngii e ngii a meremang el mlai, el ika el mlai a mla er a Ngcheangel el mei. Me se er a lemei, el a sel lengar er ngii a mur, e sel basio el lengar er ngii a ngloik er ngii sel ua el stage a se Oilaol a ngklel. Me se er a lemei, me rekong e tir a okerdii Oilaol. Me se er a lokerdii Oilaol e te uasei a tia delal a tekoi. E me te okerdii e ngii el Ngirosisang a merekong mekiis el ngmasech er tia el mlai. Me ng di ngar medal a bechil, me a rechedal a bechil, e merekong e ng dmak ullel a omerael el ngmai a kall me a ilumel el mla er a Ngcheangel el merael el mo er a Itebang, el mo er a Ngelebang er a Ngeremlengui, el bo lolab el omsa ngka el sechelir el redil. Me ng uai a ngiluu a revenge er ngka el bechil. Sel el mo me ng next el cheldecheduch, a cheldechedechal a Ngirakoranges. Kid a locha medengelii a Ngirakoranges el ngak le ng blechoel sel lsekum ng ngar er ngii a nglikir a ngalek el sechal, e te blechoel mo omelekoi er sel uasei, a ngika el Ngirakoranges a a melemalt a chesengel chad. El a sei kid, tia kid el ngera el chas a luleba ngka el Ngirakoranges. Tia kid sel cheldechedechal. Ngka el Ngira a mla er ngii a beluu er a Ngardmau a ngar er ngii a beluu er ngii el Ngesebei a ngklel. E mla er ngii a chimo el rubak er tia el beluu el Melelem a ngklel. E ngka el Melelem a mlo mengmes a kerrekar, e mukelii, le ng uase tiang a kukelii e ng mo omedasech el kmal mo ungil el mo omlil. Me ng mukelii, e merekong e merael el mo er a Ngiwal, le ng orrenges a chisel a Ngirakoranges el ngkang a kmal meduch er a chas, el meduch er a omelasech. Me ng mo melai er a Ngirakoranges, me a Ngirakoranges a kongei e me a kudmeklii, e ulebengkel a Melelem el mei er a Ngardmau, el mei er a Ngesebei. Me a ta er a klebesei e ngka el Melelem a mlo er a chei. E ngka el Melelem a medengelii a bechil. Me a bedengel a bechil. Me ngkang a lorael el mo er a chei e ng kmu er a bechil, me a limdak el kora bekikl a rokui el tekoi. Me ng kmu er a bechil el uase ak merael el mo er a chei, e a Ngirakoranges a kiei el olengeseu er ngak el melasech er a mlai, me ke mo ungil mengedmokl er ngii. Me ng uaisei kid, me chelecha ngii el Melelem a mlo er a chei, e sel klebesei ngka el bechil a mo kudmokl a kall el belsilel a Ngirakoranges, e merekong e mo ngmai el mo mesang. Me chelecha ngka sel lengai aika el kall el mo mesang, e ngka el Ngirakoranges a kora merael el mo kmeed er ngii el soal kora omes er a bedengel ngka el bechil a Melelem. Ngka el bechil a Melelem a kmal kmo se ng diak, lak a maisei tia el diak el melemalt el tekoi. Me ng tiang a bek el taem e ng di ngka el Ngirakoranges a kmal di outekangel. Me ng mla kmu er ngka el bechil a Melelem el uasei, ngak a kmal soak el ta el kisa tia el bedengem el rokir. El mo mengedecheduch el uchul, me ngka el bechil a Melelem a mla ngmai a mekemekel. Me a lengai a mekemekel, e a Melelem a lomes e ng diak el, a Ngirakoranges a lomes a bedengel ngka el redil e ng diak a ngerang. Kall ngerang. Me ng se er a bechal e sal uaisei, e ngii el Ngirakoranges a tiang a kai. Me ngii a kai el tiang a delengobel a ngklel kai. E me se er a lebe ngii nguu sel kedorm er ngii, el nguu el mo dosengii ngka el redil. Me se er a ledesengii ngka el redil, e ngka el redil a mlo cherrungel a bedengel. E a Melelem a meremang el ngar er a chei. Me se er a lemei el ngar er a chei, e ng mei el ngar er a chei, e ng kmu er a Ngirakoranges a sei, ng diak ere, e ke di ngar er a blai me ke mechiuaiu er a blai, e ngak a mo er a bai. Me ngka el Ngirakoranges a kora omes, e kora soal a rrimel er ngka el rubak a sei ng diak mei me mngar er a blai, e ngak bo er a bai. Me ngkang a mlo er a bek el cheldechuul. El mengeluch er ngka el rubak el uasei, ng diak a bai, mengeluch er a Melelem el uasei me mdi mngar er a bai, e ngak bo er a bai, me mdi mngar er a blai, e ngak bo kbechiuaiu er a bai. Me ngka el Melelem a mlo diak el metekoi. Lluut e a bechil a Melelem a melemalt, me a uchisar tia el teletael el Ngirakoranges a mla rullii el mer tia el bedengel. Me a Melelem a bo lodengei, e ng mla kmu er a Ngirakoranges a sei ng diak, morael el mo er a bai me bo bechiuaiu e ngak di kngar er a blai. Me sei kid a uchul me chelecha el taem, me sei kid e ng tia kid sel, me a Ngirakoranges a mla kiei el obengkel a Melelem, el mla dosichii a mlai el rokir. Me sei kid er a ledosichii a mlai, e a Melelem a mlo mengitakl. Me ng mlo uasei ngika el Ngirakoranges a melemalt a chesengel chad. Me ng mechesengii a kaeb e remuul a beluu me kede keiung. E tometii a desbedelel. Sei kid sel chelitakl er chelechang me sel de kora rongesii el uasei oi, ngka el Ngirakoranges a mlo rullii a bedengel ngka el redil me a cherrungel el redil. Chelechang a ngar er ngii a ta er a cheldecheduch el cheldechedechal a tia kid el cheldecheduch. Tiang a di kekedeb el cheldecheduch el cheldechedechal a tirka el redil, tirka tirke el redil er a bai el mla er a Ngaraard e mo er a Ngardmau. Tirka a mla mengol, me a ta er a klebesei e te mla er ngii a remengol el tilobed er a Ngebuked el mlo er a Ngardmau. Me tirka a mlo er a Ngardmau, me tirka el redil a ngar er a bai, E tirka el rubak a melai er tir. A omes er tir e melai er tir. E a ta er tirka el sechal a mlo el mo er a bai, el sel lebo er a bai e ng soal el di mo mechiuaiu el obengterir tirka el rokui el redil. Engdi sel lebong e tia el teletelel e tirka el redil a diak lekengei er ngii. A uriul e tirka el redil er a Ngebuked a mla kirir el kuk mla merael el mo remei. Me a lorael el mei me te ngar er a taoch el osiik a olidiuul el mo remei er a Ngebuked, e di diak. Me te dechor el uaisei kid, e ngka kid el chad a ngar er a prayer el meremang. Me te mla kora dechor el omes er ngii el uasei, ng diak mei tia el berrum me kim nguu, e melengii kemam el mo er a Ngebuked, kim ngar er ngii el mo er a Ngebuked. Me ngii el chad a mla dechor el uasei, a ng sebechel. E ng di lsekum kom kongei er ngak, me a kuuderta er kemiu el oltak er kemiu el tuobed el mo er a cheroid, e kuk mei e otekii er a tang el mo er a cheroid, e mei, a lsekum kom kongei er sei kid, e ak kmal kongei el nguu tia el prayer el meskemiu. Me tir el rokui, tirka el mlo diak a cheldechuler er tir el redil. Me te di kilengei. Me ng mla uaisei, me ng mlo sebechir el nguu tia el prayer el mo omlirir el mo remei. Chelechang a ngar er ngii a ta er a cheldecheduch el cheldecheduch er a Olikeklel. Ngkang a chimo el chad er a Ngebuked. Ngkang a mlad. E tirka el bebil er ngii el redil, mechas. A meruul er a kemeldillel, me te mla merael el osiik a sirup, a ilaot. El mer tia el kemeldillel ngka el chad. Me a ta er tirka kid el chedal ngka el chad el mlad el ngar er a Ngardmau a ulderchii a chad el mo er a Ngebuked el mo melai, te ulderchii el mo er a Ngebuked el mo melai a ilaot. E ng di ngka lebong, e ng di mlong e dimlak a ta el ilaot el nguu me se er a lemei, e ng kmal ongesechii a rengul ngka el, ng ulengasech a rengrir tirka el chedal ngka el chad el ulderchii. Ngka el redil a ulderchii a bechil. El te ngar er a Ngardmau e ng ulderchii a bechil el mo er a Ngebuked el uasei bong e mngai a ilaot el mei, el te ousbech er a kemeldiil. Me ngka el bechil a mlo er a Ngebuked, e a lebong e ng dimlak a ta el ilaot el nguu el lmuut el kaer el mei. Me se er a lemei, e ngka el redil a meral ngilasech a rengul er ngka el bechil. Me ng melekingel el uasei, ngike el chad el sebechel el smiik a ilaot el mei a mo bechik, a bo kbechil. Me se er a bechil, ngka kid el bechil se er a rengesii tiang, e ng ngilasech a rengul me ng kmo uasei alii kid a bechil, mla mekedmokl, mla bak a chelbechiled. E ngii el redil a kmo er ngka kid el bechil el uasei, e lsekum ng ke mekerang, a lsekum ng soam el bechik, e ngera me ng dimlak a ilaot, ngera me ng diak a ilaot el bla mnguu el mei. E a ta er a chad el Olikeklel a ngklel a rirengesii tiang. Me ngkang a mlo ngmai a kldei el ilaot el ngmai el mo er a blil a ngka el redil. Me ng uriul e ngka el redil a choitii ngka el bechil, e merekong e mo bechil ngka kid el Olikeklel, le ng mlo sebechel el smiik a ilaot el mlo sebechel el ngmai el mei el kudmeklii a kemeldillel a ngka el ta er ngka el redil. Chelecha a kuk ta er a cheldecheduch er chelechang a cheldechedechal a chebuul el chad el Mad er a Klai, me a kuk kmal mle merau el sesilil. A beluu er a Ngerebkei er a Ngaraard. Ng redil. Ngkang a redil el ngalek er a Ngerebkei. El Ngerebkei a beluu er a Ngaraard. E ngkang a kiliei er a Ngardmau. Ng kiliei er a Ngardmau le ngkang a mla er ngii a sechelil el buik el Mad er a Klai a ngklel. A ta er a klebesei el kora mla mo mesesil kolek, e a Mad er a Klai a merael el mo er a bai, el ngar er ngii ngka kid el redil. Engdi ngka sel lebong e ng ua redechel a rebotel e ometech e le mong el kora rullii a otol, olechotel a uasei ng meremang el me, e mes er ngii. Me a ta er a klebesei a lorael el mong, e ng kmal, e ng ua, ng rua er a redechel a rebotel. E merekong e olengames er ngii el olecholt er ngii. Ng di tiang a mlo mekngit a chitel luetech. Me tiang a di silebek el tmuu er a blai, el kmal di mlo ungil kosebakl er tia el ngar er ngii a uldesuel ngka el redil. Me ngka el redil a di milechir el me metilech er eou. E a bo lomes er ngii e ng mla mad. Me ngka el redil a bo lenguu el me metedokl er a Ngardmau. E merekong e se er a letobed a chisel el mo er a belual er a Ngerbkel el uasei ngka el redil a mla mad. E te kmal ngilasech a rengrir. Me tirkang a mocha nguu tia el chisel, tia el chais el mla tuobed el uasei a bebil er ngii a ta er tir a mlo er a Ngardmau e te mla mekodir. Nguu ungil tekoi el nguu el mesterir a rengelekel a Chuab. Me a rengelekel a Chuab er a rengesii tiang, e te mo start el meius, a leko ng omeius. Me te meius el mo er a Ngerbkei, el ngar er a mlai er a mekemad el kabekel. Me se er a lebong e te mocha kldibel, e mocha dmak, e mocha merael el mo er a beluu er a Ngardmau. Me se er a Belau a rrenges a chisel tia el tirka el resoldau el merael mei, e ng kmu er a Madereklai el uasei, tiang a telemellel a Madereklai, me di le ngii el nguu a bdelul. Me se er a Madereklai a bo lodengelii tia el tekingel a Belau, e ng mocha me a tuobed el merael el melekoi er a rebeluu el uasei te mla bult el oba el ua el kora te mocha sorir el oba el kora melibek er ngii, le ngii a chebuul, el chebuul er a blil, diak a ultutelel a chad me a uchul me ng di beot er tir a uasei di le kau el nguu a chiklem. Me ngka el Madereklai a mlo el metik er a chimo el udoud el mengungau. El tia el udoud a lebiltik er ngii er a taoch er a Ngereou el bai. Me mengengklii ngii el udoud el mlo Ngereou el bai a ngklel. E merekong e mocha nguu ngii el udoud el mocha nguu el kobsir a chiklel. E merekong e nguu a biskelengel. E merekong e kora mo ultellouch el ua el merael el ua lorael el bedul a cheraro. E mengitakl. Me se er a lorael el mong, e a lorael el mong e me mengitakl el uasei, a lak mekengei a Obak er a Mechuu, e a Tucheremel a kirel el mo medengei el kmo ngak a ngelekel a Mesobil. Me ng ak di oiit a mlil Belau el mer a Ngardmau. A lak lekengei a sechal er a Imul, e a Rechiung er a Ngermid a kirel el mo medengei el kmo ngak a ngelekel a Mesobil. So, me sei kid e mengkang a mla nguu tia el udoud el kobsir a chiklel, e kora mla mo ultellouch el kora merael el bedul a cheraro el oba biskelengel. El merael el mong e a sechal er a Imul me a Obak er a Mechuu a dengchokl er a medal a bai. Me se er a lebong e a Madereklai a kmal di mirrael el mo er a remederir el nguu tia el bdelul el nguu el otirir a ubeng. Me te kora e tirka el rubak a mocha kodekedii ngii el udoud er a chiklel, me ng dimlak el mad a, me ng dimlak lolai er a chiklel a Madereklai. E merekong e mocha merael el mo er a Ngerbkei. El a beluu er a uchul me te uasei te me, a uchul me ng sechal er a Imul me a Rechiung me a Obak er a Mechuu, aike el beluu el ngelekel a Chuab. Me se er a lemad a ngka el redil, e te melsumech el mo er a rengelekel a Chuab me te mlei. Me se er a lebong e te mla mocha kodekedii ngii el udoud, e dikea lolai er a chiklel a Madereklai, e merekong e merael el mo er a Ngerbkei. Me tirka el, me a sechal er a Imul me a Obak er a Mechuu er se er a lebong, e te mocha decheduch er a delongelir el uasei, ng techa er tir a melai er tia el udoud. E te di diul di diak el sorir. Me te kmu, me te uasei, ng diak, a le de nguu ngii el udoud, e le nguu el msa er a Chiungel me le nguu. E ng di rechiungel a dimlak el soal melai er ngii, le a rechiungel a rubak er a Ngermid el beluu el mei er Oreor. Me te uasei, hall el nguu el msa tuchermel er a Ngerusar. Me a tuchermel a dimlak el soal melai er ngii, e le ng kuk Ngerusar el mo er a Irrai. E a sechal er a Imul a dimlak el soal menga er ngii el melai er ngii le ng mle medakt er a rubak er a Ngerkeai. Me a Obak er a Mechuu a isel taem e a mle Obak er a Mechuu er sel taem a mle mechas el di mle diul di orreked er a, el melluchel er a dui el Obak er a Mechuu, e di diul melluchel er a kldorolel a Obak er a Mechuu. E ngka kid el mechas a mlo nguu tia el udoud el Ngeriou el Bai. E le a uchul me mlo sebechel nguu, a Ngersuul a mle independent el beluu el dimlak el ngar er a eungel a kmo ng ngera el beluu. Ngka el Obak er a Mechuu a mla er ngii a ngelekel el sechal el Sesilil a ngklel. Ngka el Sesilil a merael a klou el me a soal mo bechiil, e soal mo bechiil er a beluu er a Imul. Me ng nguu ngii el udoud. E merekong e merael el mo er a Ngatpang, mo er a kmalk el beluu er a Ngatpang, el mo merukem er tia el udoud. Ng di tia, ngka dimlak el sal ungil medengelii a klisichel tia el udoud, me ng kmal mlo kora betok a problem er ngii. Ngkang a mlo merukem er ngii me sel nguu el mei, e sel tirka el rubak sel lsekum te kora nguu a kekerei el udoud el msang. E merekong e ngkang a mle nguu ngii el udoud el nguu el turecheklii a rechelel a titimel. E merekong e sel bo lerekemii e ng mei aika el udoud el mei, e merekong e molab el mengabs er tia el titimel, el omes er ngii el ua longaisisiu er a berredel tia el udoud el lorukem er ngii me aika el ududir a rechad el olab el me merukem er tia el udoud. Me ng diak el me sel lsekum ng ngesonges, e ng lmuut el mo melekoi el uasei le me dechelel. El mei el mengaisisiu el mo, sel bo el kora osisiu a berredel, e ng ngii a orekemel me ng mei aika el udoud, e ngii a nguu tia el Ngeriou el Bai el udoud el mesterir tirka el chad. Me ng ngilai, me se er a lerekemii e ng ngilai aika el udoud el lmuut el mo er a delal. Me ng a delal a kmal kora mlo ungil a rengul er aika el udoud, me ng mocha kmu er a ngelekel el uasei, chelechang e ke mo er a Imul el mo bechiil, e a obong e ke mo bo er ngii a bechim e ke rullii a merengel a bechim. Me ng mlo uaisei. Ng di ngka el Sesilil ngkang a di mililil. Diak el blak a rengul er a tekoi er a ureor me ng kmal dimlak el meketeket e ng mla mo ongdikii a ududel me ng mla chebuul. E mesaik. Le ngkang a di milil, di ngar er a ikel soal. Me ng a lengar er a chei me a lak, me a kuk el sesei el ngikel e ng kuk el di mal mo chedimel me a delal, e ng di ngka a di milil, me te kmal chebuul er a rolel a blengur me a delengchokl. Ngkang a uaisei kid el mo el mong e a ta er a klebesei e ng mocha soal el mo omes er a olungiis er a Ngeaur. Ng mla loba, te mlo er a meduch el mengelil, me ngka el mengelil a kmo er ngii el uasei ke mo omes er a omelungiis er a el ngar er a Ngeaur, le ng mle soal mesuub el uasei kede mekerang e mo merael el chad. Me ngkang a me ng mlong. E se er a lebong e ng ngiluu tia el tekoi el uasei kau a lsekum ng soam el uasei kau a, tiang a uasei, se er a lebong e ng nguu a tekoi el uasei, ng kirem el di milil di ngar er a ikel soal a rengum. Diak molatk er a rolel a udoud le ng di ngii el mei. Me chelecha se er a lenguu tia el tekoi, e ng liluut el mo er a Ngersuul. Me ng ngar er a Ngersuul el mo el mong e ngii a mocha dubech a mekemad er a delongelel a beluu er a Ngersuul me a beluu er a Ngeruikl. Me tirka el soldau er a Ngersuul a mla kudmeklterir e ng ngmasech er a mlai e merekong e mekall el bedul a diluches. E a Sesilil a dirk meruul er a biskelengel. Me a bechal merek, e a omerael a mla tuobed. Me ng nguu a biskelengel e merekong e mo merael er a ked el mo er a Ngeruikl. Me se er a kuk lebechar a Ngeruikl, e ng dikea mekemad el soldau er a Ngersuul a mla mei el ngmasech el nguu a beluu. Me ng merael, me a merael el lmuut el mei er a Ngersuul, me ng metengel er a omuachel, oltetirakl er a omuachel el merael el mei el metik er a chimo el mechas. el meluchel er a soaleb el ngar er a bdelul. Me ng mocha nguu a biskang el bedul ngii, me ngka el mechas a kmo ng se hal, hal e rungalek e ngak a ikel ngar er a chimak a Ngeruikl a kuba el ngar er a cheruel chimak. Me ngka el mechas a mocha nguu ungil soal el mocha kmedir er eou, e mo mekengii. E a bo lebekengii e tiang a di muil di udoud el ngar er a chelsel. Me ngka el Sesilil a kmo sei, mechas, kau a mla nguu a beluu er a Ngeruikl el nguu el meskak. E chelechang e ke mo delak. Me chelechang e merael, e ngak a okiu el llem el protect er kau me ng diak a chad el temellau. Me ngka el mechas a mocha kora ungil a rengul me a lmuut el nguu tia el soal el oltuchelii, e merekong e mocha merael el mo er uchei. Me sel bo er uchei, e ngii Sesilil a ngar er uriul e merekong me di er a biskelengel e nguu el di ngiluu el mrechii a ukel. Me ngka el mechas a di mle metil er eou. E merekong e ngii a nguu ungil el soal el ngar er ngii a letet el ngar er ngii a ikal udoud er ngii. E remurt el tmuu er a beluu er a Ngersuul. Me se er a ltuu er a beluu er a Ngersuul, e a rechad a kuk di mesa nguu a medal a se ngka ngike el chelsensang el buik el diak a ngera el rellii. Me ng nguu el remurt el kmal diak a kora mo stop er ngii me a mengedecheduch er ngii le tirka di mesang e di uase ng diak ngka, diak a ultutelel el buik. E ngii a remurt el nguu ungil soal el ngar er ngii a udoud el mo er a blil el nguu el mo mertii. Ta er a klebesei e tirka el rechad er a cheldebechel a mocha chedecheduch el uasei, el a kede mocha kired el a rebek el sechal er tia el cheldebechel a di mo uklilt a ikal olecholl, a ikal iklel a mesekiu. Me ng tirka el chad er a ikal cheldebechel a, of course, e te ngar er ngii a rengereker a rengalek er a kot el blai, me a ongeru el blai, me ng kora ngar er a blechebechir a rechad. Me tirka el ngalek er a kot el blai a mlo er a sechal er a Imul el mo louchais er tia el tekoi el uase te ng sorir el a rengalek el di mo, a rechad er a cheldebechel el di mo uklilt a, mo er ngii a kliltir. Ng di sel bo loltobed a udoud, e ng kmal mekesai el udoud, ng diak el bo lolai. Me ng diak loltobed er a klilt. Me te uaisei el kuk mo er a ongeru el blai, me sel lebong e ng diak el betok a ududir el sebechir el mechar a klilt. Me ngii el Sesilil a uasei, hal lekuk bai dirkak lomechar. Bai dirkak el mechar a. Me ngkang a, me se er a ledul a uasei ng di ngii el mechar a kliltel, e tirka el chad er a cheldebechel a di mlo cherechur el rokui. Diak a ta er tir el oumera el uasei ngkang a chelsensang el buik el di diak loureor el mesaik, me kerae e ngar er ngii a ududel. Ngii el Sesilil a kudmeklii el mo er a blil a sechal er a Imul. Me se er a lebong e otobed a teblo el chelebuchel, me a tetu el chelebuchel, me a chimo el kldait el nguu el mesang, me ng mlo sebechel el nguu ngka el klilt. E ngiluu el loia er a chimal. Me se er a lenguu el loia er a chimal, e a rechad a di milsang el uasei, a Sesilil ngkang a betok a ududel el chad. E ng di kmal dimlak a ta er tir el medengei el uasei ngkang milkerae me ng ngmai aika el ududel er ker. Ng di uriul e te mlo mekedong er a Sesilil el uasei ng Odiu Rengos a ngklel. Le ngka el ko sel ng uasei ngka ngike el sel ngousngos el bedul ongos. Me te le te uasei ngkang a kmal merau, me ng sebechel di merael sel lousngos e ng oldiu. Sei kid a cheldechedechal a Madereklai me a Sesilil. Chelechang ng ngar er ngii a teblo el di mekekedeb el mo osmerii a program er kid. Ng ngar er ngii a kmal di chimo el di kekedeb el uasei, ng kmaer a chemul, ng kmaer a chemul. E tiang a ngar er ngii er a bai er a Ngardmau el ika el uasei, sel lsekum a rubekul Ngardmau a mo kldibel el mocha melib a tekoi el beluu, e te blechoel el mo er ngkai kid el kmai el oker a lsekum ng ngar er ngii a kora tekoi er a udoud, a chitel a udoud, ng osesebel a udoud, e ngkai kid el kmaer a chemul a leblechoel el lebo er ngii el okerker a tekoi er a udoud er ngii. Chelecha kid a rechad er Belau a kede locha medengei, ng ngar er ngii a tekoi el uasei, ollel a ulaol. E tia kid a cheldechedechal el uasei ngera uchul me ng ulemuchel er ker. Me sel debo er a beluu er a Ngarair, e ng mla er ngii a chimo el redil el el kiliei er ngii me a demal me a bechil. E ngka el redil a mlo mo dioll me mechellii a ngalek er tia el demal. A demal ngka el redil a Menguchub a ngklel. Me se er a lemechell, e a bechil ngka el redil a dirrek el mla er a blai. Me a demal ngka el redil a kmu er a bechil a ngelekel el uasei, e le sel bo lekebesengei, e kede mer tia el teliang me kede mechiuaiu, e mecherei, e ngilai a bechim me a ngalek me te ngar tia el teliang. Me ng mlo uaisei, me sel bek el klebesei, a rubak me a bechil a ngelekel a ngar er a bitang, e me a chedil me a ngalek a ngar er a bitang. Ngka el dirk mlechell. El uaisei el mo ta el kibel taem e ng mla klebesei. Me ng te mechiuaiu el mo, e ngka el sechal a ngar er a bitang. E merekong e mekiis, e mekiis kokil el oltetellamet el mo er a te ngar er ngii a bechil el mla mechiuaiu el obengkel a bechil. Me tia el cheliuiuir a kmal kora mlo mesisiich me ng melengesakl a ulaol me a mecham. Me se er a bechal tutau e ngka el rubak a kmal di milsa tia el ulaol, e merekong e mesa ngka el bechil a ngelekel, e kmu er ngii el uasei, ng mla mo kirem el otobedii a ta er a udoud el nguu el harau er ngii el cheral aika tia el ulaol el bla mtemellii. Me ngka el bechil a ngelekel a mlo nguu a udoud el nguu el harau er ngka el rubak. Me chelecha sel lenguu tia el udoud el harau er ngka el rubak, e tia el ulaol a kmal di mle ngii el lmuut el mechederodel el mo uaisei er a kot el uchul. Me ng me lmuut er chelecha el taem, e tia kid ngii el tekoi el dirk dongedmokl er ngii a rechad er a Belau el me lmuut er chelechang. Me sei kid a cheldecheduch er chelecha el kuk belsechel, me sel kuk mei e de mei el oba a kuk beches el cheldecheduch, me kmal di mer tiang e kmal mesaul.